Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аиԥылара мҩаԥигеит ауааԥсыра рыҩныҵҟа авирустә инфекциатә чымазарақәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра иазкны. Уи иалахәын изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аилацәажәара аартуа Валери Бганба иазгәеиҭеит рҿаԥхьа дҵаны ишықәгылоу Аԥсны ирдыруа аинфекциатә чымазарақәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра алзыршо аусбарҭа абжьаратә план аус адулара. Убри аан иазгәеиҭеит зегьы аҭакԥхықәра шрыду Китай ицәырҵыз авирус коронавирус ҳәа изышьҭоу Аԥсныҟа аиасра алмыршаразы. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иҳәеит, ҳаамҭазы 250-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра ахәышәтәырҭақәа ишрыдҵаалахьоу Аԥсны ирдыруа авирустә инфекциатә чымазарақәа инарымаданы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 200-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа. Ари арыцхә ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны аҭыԥ змоу А, иара убас Б агәыԥқәа ирыҵаркуа агрипп чымазарақәа ҳуааԥсыра рыҩныҵҟа аҭыԥ шрымоу. Еиҳараӡакгьы уи рылаҵәоуп ашкол хәыҷқәа, иара убас зықәра ыҟоу ауааԥсыра ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Ҵахнакиа. Аԥсны анапхгара рнапынҵала авирус инфекциатә чымазара зцәа иалоу ауаҩы аҳәаа иахмыжьразы Аԥсни Урыстәылеи рҳәааи иара убас Егры аҳәааи рҿы агәабзиарахьчара аминистрра ишьақәнаргылоит атепловизорқәеи амобилтә поликлиникеи. Убри инаҷыданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра атурист визақәа рыҭара аус иагнархоит. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵахнакиа игәаанагарала, иахьа ари азҵаара зҵазкуа аусбарҭақәа зегьы русеицура азҵаатәы хаданы иҟоуп атәыла аҩныҵҟа асанитартә-гигиенатә комплекс аусмҩаԥгатәқәа рырӷәӷәара. Еиҳараӡакгьы хшыҩзышьҭра рыҭатәуп ауааԥсыра рзеиԥш ҭыԥқәа. Учитывая тот опыт, что в 17-м году, в 18-м году у нас были проблемы, связанные с распространением вируса типа H1N1, когда мы объявляли карантинные мероприятия на ингурской границе, которые, кстати, дали хороший эффект. А сегодня эта проблема существует, поскольку вирусы мутируют, и на сегодняшний день речь идёт не только о гриппе А, но и о гриппе Б. И те случаи вот летальных исходов, которые сегодня зафиксированы на сопредельных территориях, речь идёт именно об этом штамме вируса. Подготовлен приказ о ряде профилактических мероприятий для того, чтобы предотвратить дальнейшее распространение вот вирусных инфекций, прежде всего гриппа, конечно. Недопущение его на территории, хотя это очень сложно сделать, но тем не менее. Мобилизовать все наши силы, в том числе мобильные бригады специалистов, мобильная поликлиника, которая у нас есть, и мы осуществляли подобные мероприятия и в прошлые годы. И в этом году, я думаю, мы будем также работать в этом направлении. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, афымца лашара аанкылара иахҟьаны ҳаефир маҷк еиԥҟьеит, ушьҭа иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа, аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Аӡын, ишаадыруа еиԥш, агриппи аҿкчымазарақәеи ацуп. Агрипп, мамзар егьырҭ аинфекциатә чымазарақәа рыхьыр ауеит адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны имҩаԥысыз аспециалистцәа злахәыз абрифинг аҟны иазааҭгылан Аԥсны аҿкчымазарақәа рзы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, урҭ рҽацәыхьчаразы иҟаҵатәу ҳәа егьырҭ хра злоу азҵаарақәагьы. Ишаԥу еиԥш, ахьшәашәарақәа шааҟалалак, агриппи ОРВИ чымазарақәеи зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Ахәда ахьра, ашоура ахалара, аимҳәа, абарҭқәа зегьы ацуп агрипп чымазара. Иазгәаҭатәуп иара ачымазара ахаҭагьы иаҳа-иаҳа ишыҿио, ишцәырҵуа уи еиуеиԥшым аформа ҿыцқәа. Ачымазара аҿиара алмыршаразы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаднакылоит иахәҭоу ауснагӡатәқәа. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ҩымз ирылагӡан ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ауааԥсыра рахь руацәеи рҭынхацәеи рзы анеира азин ыҟам. Иара убас ахәышәтәырҭақәа рыҩныҵҟа ирӷәӷәахоит асанитартә нормақәа, амедиаҳәшьцәа амедицинатә маскақәа рҿазароуп, иныҟәыргалароуп анапхаҵақәа. Сынтәа ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи аҿкы чымазаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы еиҭарҳәеит аспециалистцәа. Есышықәса астатистикатә прогноз ҟарҵоит, амедикатә статистика ҳәа захьӡу аҿкаа, есышықәса иҳаԥхьаӡоит февраль агәҭазы еиҳарак ачымазцәа рхыԥхьаӡара рацәахоит ҳәа. Макьана абарҭ, егьырҭ ашықәсақәа инарылагӡаны иаҳа еиҳауп 19-тәи ашықәс аҵкыс. Аха ҳара иагәаҳҭахьеит, есхышықәса ачымазцәа рхыԥхьаӡара рацәахоит, ОРЗ зыхьуа ҳәа. Абыржәы абри ҳазҭагылоу аамҭазы ҳара ҳхәышәтәырҭаҟны атерапиа аҟәшаҟны ишьҭоуп 25-ҩык агәаҵәкра змоу ачымазцәа агрипп иахҟьаны. Убарҭ рҟынтә ҩыџьа ргәабзиара даара иуашәшәыроуп, избанзар кыр аамҭа аҩны иҟан, ахәшәқәа рыдыркылаӡомызт. Абри ачымазара иахҟьаны ҩыџьа ачымазцәа рыԥсҭазаара иалҵит. Иахьатәи амшала са сгәы иаанагоит, епидемиа ҳара макьана иҳамаӡам, аха ҳаԥхьаҟа ишьҭоу иҳаздырӡом. Убри аҟынтә, зшоура халаз, зхы зыхьыма, зыхәда зыхьыма иеимҳәо аҳақьымцәа рахь инеир, рхы ддырбар еиӷьуп. Избанзар, аҳақьым иоуп изхәыцуа, иҭахума иара ахәышәтәра дышьҭаҵатәума, мамзаргьы аҩны иухәышәтәыр ҟалома. Аспециалистцәа иара убас иазгәарҭеит, Қырҭтәыла агрипп чымазареи апневмониа ҳәа изышьҭоу арыԥҳа чымазареи зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу инамаданы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы ажьырныҳәамза 28 инаркны аус аулоит агәабзиарахьчара аминистрра аҷаԥшьаратә машьына. Уи Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа ииасуа ауааԥсыра афлюорографиа ҳәа изышьҭоу апроцедура иахрыжьлоит, ачымазара рцәа иалоу иаламу агәаҭаразы, ҳтәылахь ари ачымазара бааԥс мааирц азы. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит, уажәазы Аԥсны аҿкы чымазарақәа змоу рхыԥхьаӡара шмаҷымгьы, узыцәшәаша, угәы казыжьша ҭагылазаашьа ҳәа акгьы шыҟам. За субботу-воскресенье обратилось всего 250 пациентов, из которых 201 ребёнок. О чём можно сделать вывод и заключение, что это сезонный подъём острых респираторных заболеваний. В эту структуру входят не только там вирусные инфекции, но это и ангины, это сезонные заболевания всех верхних дыхательных путей, и в том числе, наверное, и пневмонии есть. Агрипп еиҳарак изыхьуа згәабзиара ԥсыҽу ауаа роуп, иара убас ианаамҭоу авакцинациа ззыҟамҵаз ахәыҷқәеи адуцәеи. Убри азы аспециалистцәа еиҭахгьы ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит ианаамҭоу авакцинақәа рзыҟаҵара, еиҳарак ахәыҷқәа. Избанзар, иҟоуп ачымазарақәа ахәыҷы ииммунитет иазышьҭнамхуа, вакцинада ахәыҷы динвалидны даанхар алшоит, ачымазара бааԥс ихигаргьы. Аԥсны ауааԥсыра ирзыҟарҵо авакцина адунеи аҿы иреиӷьу авакцинақәа иреиуоуп. Ҭагала ҳхысыз ашықәсаан иҟаҳҵеит вакцинациақәа абри агрипп иазку. Убырҭ авакцинациа иахысыз ачымазцәа иаҳа ргәабзиара иаҳа ибзиоуп, избанзар, уа иалан ԥшь-видк агриппқәа ӷәӷәақәа, грипп А, уи адагьы абри аҳәа грипп атәгьы алан, гонконгский гриппгьы иалан авакцина, и иалан грипп группы Б ҳәа захьӡу. Урҭ даара иуашәшәырақәоуп, аха абарҭ авирусқәа убри аҟара рҽырыԥсахуеит. Уажәы ҳара иҳамоуп ахәшәқәа, абри Всемирная организация здравоохранения ҳәа иҟоу, иҳаԥнагаз абри аҳәа грипп иахҟьаны иҟоу агәаҵәкра иахәо ахәшәқәа зегь ҳара иҳамоуп. Уи иахьӡуп Тиинам, иахьӡуп Цефбактам, иахьӡуп Тамифлю. Урҭ ачымазцәа абра ахәышәтәырҭаҟны ианаанаҳкыло, ҳара ираҳҭоит. Аха иара авирусқәа рацәоуп, убриоуп зны ианухо ыҟоуп, ианумыхо ыҟоуп. Убриоуп алабораториа ҳамазгьы иаҳагьы ибзиахон. Иара убас аспециалистцәа ишьҭырхыз азҵаарақәа ируакын Китай ицәырҵыз коронавирус ҳәа изышьҭоу ачымазара. Аҳақьымцәа излазгәарҭаз ала, Аԥсны ааигәа-сигәа Урыстәыла, мамзаргьы Қырҭтәыла ари ачымазара макьана иҟам. Ари аҿкы чымазара аҽацәыхьчаразы аҩ-ҳәынҭқаррак рҿы ирӷәӷәоуп асанитартә усура, агәаҭара иахрыжьлоит Китаии Азиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа ауааԥсыра. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа ааԥхьара ҟанаҵоит ауааԥсыра рышҟа Китаитәи Жәлар Республика ашҟа рныҟәара ааныркыларц азы, атәылаҿы ицәырҵыз авирус бааԥс инамаданы. Китаи иҟоу Аԥсны ауааԥсыра ари аҩыза аҭагылазаашьа аан рхы рыхьчароуп ҳәа аҳәоит ааԥхьараҿы. Ажьырныҳәа мза 27 рзы Ԥсҳәы ақыҭа ҩыџьа ауааԥсыра 16-16 шықәса зхыҵуа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра авертолиот ала Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭахь иааган. Ақәыԥшцәа аҩыџьагьы ашәарах жьы анырфа ашьҭахь рхы ишакәым ирбо иалагеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усбарҭеи асанитартә авиациеи реиҳабы Анзор Гәыов иажәақәа рыла, урҭ арԥарцәа аквалификациатә медицинатә консультациеи ацхыраареи рыҭара аҭахын. Для начала мясо диких животных должно подвергнуться экспертизе обязательно. То есть они должны быть у ветеринара, и санэпидстанции должно быть обследование, потому что сегодняшний день это очень опасное заболевание, которое может развиться трихомонеллез или сальмонеллез. Это уже здесь эти сложные осложнения, которые такие, да, вот, которые могут возникнуть в этом периоде, они трудно поддаются лечению, поэтому жителям надо быть крайне осторожным, сейчас тем более охотный период. Все остальные разъяснительные работы, думаю, что будут определены санэпидстанцией и ветеринарами, которые занимаются именно этим профессионально. Наша задача была эвакуировать пострадавших, мы эту задачу выполнили. Дальше уже, ну, включается в работу Минздрав и санэпидстанция. Там инкубационный период до 3 недель проходит, в этот период может быть недомогание, дизурические явления, диспепсия, и отеки век, и повышение температуры. С этими симптомами, как только появляется, надо обязательно обратиться к врачу. Но не доводя до этого, я еще раз говорю, все мясо должно быть подведено экспертизе. Аԥсны ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәара иаҳа-иаҳа иуадаҩхоит иахьатәи аамҭазы. Уи зыхҟьо аџьваратәи аӡҭачы амаҷхара иахьаҿу ауп. Абри атәы иҳәеит ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы есӡынра ареспублика ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәара акыр иуадаҩхоит. Уи зыхҟьо афымца нхамҩеи ацәаҳәақәеи ахьажәыз мацара акәӡам ҳәа азгәеиҭеит Аслан Басариа. Иҟалаз уиоуп, аҳауа ахаҭа акыр аҽаԥсахит. Убри иахҟьаны аԥхын лассы-лассы ақәа леиӡом, аӡынра асы ауӡом. Арҭ зегьы анеицылалак, Џьвартәи аӡҭачы акыр илаҟәуеит. Если в той или иной степени должно происходить таяние снегов, и если таять нечему, естественно, вода, которая прибывает в водохранилище, ее количество сокращается. Выработку Ингур-ГЭСа при уровне воды, на сегодняшний день уровень воды чуть меньше 442 метров над уровнем моря, как вам известно. Соответственно, по этому уровню до уровня 420 метров, который является критическим, и при 420 метров фактически происходит полная остановка Ингур-ГЭСа, и остается возможность только работать и вырабатывать электроэнергию на притоке. Ингур-ГЭС может выработать 106 миллионов киловатт-часов. Аслан Басариа иажәақәа рыла, уажәы мчыбжьык аԥхьа ауааԥсыра рхы иадырхәоз афымца лашара аныхра акыр ишьҭыҵит. Если вы обратите внимание на последние 4-5 дней, то мы побили все рекорды. Это в районе 9 с лишним миллионов киловатт-часов в сутки. Таких показателей у нас никогда не было. Такого расхода у нас никогда не было. Соответственно, прогнозное потребление Республики Абхазия 533 миллиона рублей. Естественно, мы выходим на дефицит. Дефицит у нас в районе 260 миллионов рублей на данный момент, на данную секунду. В такой ситуации, в вынужденной ситуации, естественно, мы принимали решение согласования, конечно, с руководством страны о введении веерных отключений. Иазгәаҭатәуп, Егрытәи афымцастанциа аҟынтә Аԥсныҟа иаарышьҭуаз алашара амч анмаҷхалак, Урыстәылантәи ацхыраара шыҟарҵоз, аха уажәы ари азҵаара макьана иӡбам, избанзар Урыстәыла аиҳабыра реилазаараҿ иҟалаз аиҭакрақәа инарымаданы иаԥыхоуп Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистрра. Аслан Басариа иажәақәа рыла, убри ицәырнагоит ауадаҩрақәа, ҳреспублика азҵаарақәа рзы изыдҵаалатәу анапхгаҩы еилкааны дахьырзымдыруа иахҟьаны. Убас шакәугьы, ҳазну амзазы ари аминистрра ахаҭарнакцәа аҭааит Џьвартәи аӡҭачы. Дара рыблала ирбеит аӡҭачы акыр ишылаҟәыз, уи азы еиқәдыршәеит ашәҟәқәа, еилыркааит ацхыраара шаҳҭаху. Убри аан иҳәан, ареспублика ауааԥсыра зегьы рахьтә 70% рҟынӡа рхы иадырхәо афымца лашара азы ахәԥса шырымшәо. Иазгәеиҭеит, 2014 шықәса инаркны 2019-нӡа ареспубликаҿы афымца лашара ахархәара 29% рҟынӡа ишышьҭыҵыз. Пользуясь случаем, я хочу обратиться в том числе и к майнерам, потому что ни они не смогут поработать и заработать свои, кстати, достаточно большие деньги, потому что у нас отключается электроэнергия у всех. И в домах, и у них на фермах, и так далее, и так далее. Прислушайтесь, пожалуйста, к нам. У нас население страдает от этой ситуации. Но наряду с этим мы не снимаем с себя ответственности. Мы работаем в том же режиме, в котором мы и работали. И будем выполнять все задачи, которые мы можем выполнить. Но мы не всегда можем выполнять функционал, который напрямую к нам не имеет отношения. Аслан Басариа иҳәеит, Урыстәылантәи афымца лашара Аԥсныҟа адәықәҵара ианаламга, уажәы алашара арцәаразы ишьақәыргылоу аграфик аԥсахрақәа шалагалахоу, уи иаанаго лассы-лассы алашара дырцәоит ауп. Убри аан ҳара афымцамч ахархәаҩцәагьы еиҷаҳарала ҳазнеиуам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цуца Григори-иԥҳа Қьецба. Цуца Григори-иԥҳа диит ԥхынҷкәын 1937 шықәса рзы Алада Ешыра ақыҭан. Хьтәы медалла ашкол даналга, дҭалеит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет, дагьалгоит диплом ҟаԥшьыла. 1967 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа аус луан Гагратәи ахәыҷбаҳча «Амра» аиҳабыс. Иара абри ахәыҷбаҳчаҿоуп раԥхьаӡа иахьаартыз аԥсуа гәыԥгьы. Акымкәа абиԥарақәа лнапы иҵылххьоу дыргәаладыршәоит Цуца Григори-иԥҳа ааӡаҩ дук лаҳасабала. Лара ақалақь ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы деицырдыруан. Цуца Григори-иԥҳа иланашьоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Дыԥҳәыс ҟәышын, дыԥҳәыс бзиан, аусгьы бзианы илуан, ахәыҷбаҳча анапхгара бзиа зылуан. Сара уи дыздыруеижьҭеи 72 шықәса раахыс дыздыруан, избанзар ахәыҷбаҳчақәа Аԥсны еиҳабыс срыман, лара лҟны кырынтә снеихьан, кырынтә игәасҭахьан, алҵшәа бзиа шамаз збон, ларгьы лхы дацхраауан, лусуцәа пату рықәылҵон, дрызнеиуан гәык-ԥсыкала, ларгьы убыс илзыҟан. Ахәыҷбаҳча, Цуца Григориевна лхәыҷбаҳча «Амра» ахьӡын, абыжьбатәи, ақалақь агәҭаҵәҟьа иҟаз акәын, ахьӡ аман, апату аман, избанзар аколлектив напхгаҩыс лара дрыман, лколлективгьы лара аус бзианы илыцыруан. Ҳаргьы ҳлыцхраауан, излаҳалшоз ала, мызкы ахьы знык иадамзаргьы, ахәыҷбаҳчаҿы ҳнеиуан, ахәыҷбаҳчақәа ангәаҳҭалак, лара лҟны акәын аизара ахьҳамаз, лара лҟны акәын ирҽхәатәыз дахьҳарҽхәоз, ирџьатәыз дахьҳарџьоз, аҩнаҭа бзиа зхагылаз лакәын. Хҩык ахшара дранын. Аӡӷабцәа ҩыџьа, аҷкәын лхаҵа иакәзар. Аиаша шәасҳәап, лгәы ҭәын, лыԥсы ҭәын. Ахәыҷбаҳча акы агсырхап ҳәа, аҩныҟагьы акәымкәан, илылшоз ала, зегь рыла дазыманшәаланы аус бзианы илуан, ахьӡгьы лыман, лыԥсҭазаара далҵит, аха лыхьӡ, лыԥшра, лсахьа зегьы ҳгәаҿы иҭоуп, дыздыруаз даҳхашҭран дыҟаӡам. «Спутник Про» жәларбжьаратәи апроект шьаҭас иаҭаны, Аԥсны раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп ажурналистцәа ҿарацәа рышкол. Ашкол иахыԥхьаӡалахаз 15-ҩык астудентцәа асеминарқәа рзымҩаԥигалоит Урыстәылантәи иааԥхьо амедиа-информациатә маҵзура «Урыстәыла иахьа» абжьгаҩ, аколумнист, акоммуникациақәа рфакультет апрофессор Олег Дмитриев. Астудентцәа ашкол аҿы изхысуа асеминарқәа ирынаҭо атәы иазкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. «Спутник Про» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәа Аԥсны еиҿкаау ажурналистцәа ҿарацәа рышкол ари ҳтәыла мацараҿы акәымкәа, адунеи зегь аҿы раԥхьаӡа еиҿкаахаз школхеит. Мызкы аҩныҵҟала астудентцәа еиуеиԥшым атемақәа рыла ирыҩуаз аусумҭақәа амедиа-маҵзура «Спутник» ахь инарышьҭуан. Иалыԥшаахаз астудентцәа иаатыз ашкол иахыԥхьаӡалахеит. Провели предварительный отбор, и сегодня вот все, кто присутствует, ученики этой школы, это вот те, кто прошли предварительный отбор в школу. Это не просто школа, это не только школа, в которой вы сможете научиться стать, может быть, журналистами, но и по итогам проведенной работы вашей, возможно, кто-то будет трудоустроен непосредственно у нас в «Спутнике». Астудентцәа русумҭақәа рыбжьара иҟан аинтерес зҵаз, аха иҟан аимак-аиҿак зцызгьы. Иааизакны иубарҭоуп дара зегьы рдырра иацырҵарц шырҭаху, ажурналист изанааҭ аинтерес шырзаҵоу. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ззанааҭ ажурналистика иадҳәаламгьы. Кто-то уже давно стал, да, кому-то ещё предстоит, да, попробовать себя на этом сложном пути. Это очень тяжёлый, не всегда благодарный труд, даже, возможно, неблагодарный. Вот. И от того, как вы себя найдёте в этой профессии, сможете себя и в плане мастерства, и в плане личностного, да, какого-то роста зарекомендовать, зафиксировать, да, себя в этом мире, во многом как бы зависит ваш успех, да, как профессионалов, и во многом зависит успех тех медиа, да, в которых вы будете работать. Это уникальный проект, его ещё пока нигде нет. То есть мы только пробуем. А в зависимости от того, насколько этот опыт будет успешным, он будет переложен и предложен и другим странам. Ашкол аус улоит ҩымз, ажьырныҳәамза инаркны хәажәкыранӡа, зынӡа аҵара зҵо 15-ҩык ыҟоуп. Образование — двусторонний процесс, то есть не только я чему-то буду вас учить, я буду у вас тоже чему-нибудь учиться, да, потому что это взаимодействие, это коммуникация, это рассказывание друг другу каких-то интересных историй, фактов. Мы будем пробовать делать что-то ручками, да, потом дам вам итоговое задание. Будем пробовать друг у друга брать интервью. Астудентцәеи арҵаҩи рҵаратә процесс аҿы рхы иадырхәалоит еиуеиԥшым аметодқәа, аусумҭақәа рыхьӡқәа рыҭара, атема аус адулара, аоперативла уи аарԥшра, иаҵоу аобиективтә информациа аилыргара уҳәа ирацәоуп иазԥхьагәаҭаны ирымоу. Ашкол иахысыз астудент иара ихаҭа алшара имоуп ииҭаху аинформациатә портал аҿы аусура. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестр жәабраан аказы иқәгылоит Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа Рахманин ихьӡ зху азал аҿы. Уи мҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи ркультура министррақәа русеицуратә план инақәыршәаны. Ари ахҭыс азы акамертә оркестр амузыкантцәа ишымҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа, Урыстәыла аҳҭнықалақь ирго аконцерттә программа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Акамертә оркестр мышқәак рыла Москваҟа амҩа иқәлоит. Уажәы амузыкантцәа ааԥсарак ҟамҵакәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Урыстәыла аҳҭнықалақь асценаҿы лассы-ласс ҳақәгылартә еиԥш алшара ҳамам. Убри аҟнытә ҳҟазареи ҳапрограммеи изыхәҭоу аҩаӡараҿы ҳахәаԥшцәа идҳарбароуп ҳәа азгәеиҭоит аоркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Давид Терзиан. Это наша вторая поездка в Москву, можно сказать, за 50 лет существования оркестра. Первый раз было в 17-м году. И вот 20-й год мы снова в столице. Очень ответственно, волнуемся, потому что мы везём классическую музыку. И, вы знаете, московская публика избалована хорошими оркестрами, и мы должны на высоте, на уровне выступить. Кроме классической музыки, у нас в конце ещё будет абхазское произведение заслуженного артиста Абхазии Петра Петрова, «Попурри на абхазские темы». Аклассикатә музыка абзиабаҩцәа аконцерт аҿы ираҳарц рылшоит Бах, Гендель, Моцарт, Гайдн раԥҵамҭақәа. Иара убас иазгәаҭатәуп апрограмма ишалагало аԥсуа композитор Пиотр Петров аԥсуа темақәа рыла ииҩыз апопури. Уи раԥхьаӡа акәны Москваҟа ирго апрограмма иалаҵоуп. Амузыкантцәа еиҭарҳәеит аконцерт рыҽшазыҟарҵо, насгьы хаҭала излахәмаруа аинструментқәа ргәыбылра шышьҭырхыз. Зынӡа схәыҷын саналагаз. Ашкол ахьынтәи, восьмой класс сантәаз, уахьынтәи салагеит ахәмарра. Адаула. Уа ашкол аҿы ансамбль аҟан ду, уа саланагалеит, уа сыхәмаруан. Рахманиновский зал именно отличается своей потрясающей акустикой и полностью соответствует для таких коллективов, как наш. Ну, конечно, волнительно, безусловно, любой концерт волнителен. И здесь, в Абхазии, и даже в тех залах, в которых мы уже много раз выступали, ну и тем более, конечно, в столице Российской Федерации. Что касается арфы, как и любого инструмента, включая голос, любой инструмент, музыкант должен показать свою душу. То есть это не важно, на каком инструменте ты играешь. Естественно, и арфа в том числе. Мы свои передаём эмоции, мы своё сердце людям, зрителям своим открываем. Вот в этом главное. Аконцерт ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылазаауеит, 40-40 минуҭ рыла ишаны. Уи иалахәхоит Виктор Абрамиан Ешба, Маргарита Спиридонова, Грант Башмет уҳәа амузыкантцәа. У нас будут прекрасные солисты, Виктор Абрамян Эшба. У нас солистка будет заслуженная артистка Российской Федерации Маргарита Спиридонова, альтистка. В дуэте будет играть с Виктором Абрамяном Моцарта, концертную симфонию. А также у нас в гостях юный скрипач, 13-летний, внук Юрия Башмета, Грант Башмет, в дуэте будет играть Бах ре минорный концерт с абхазской скрипачкой Эмилией Терзян-Хагба. И ещё у нас приглашённый гость, у нас гобоист прекрасный из оркестра симфонического Плетнёва, Максим Орехов. А также артисты, нас будут поддерживать артисты Государственной капеллы Москвы имени Вадима Судакова. Аконцерт мҩаԥысраны иҟоуп Москватәи аконсерваториеи Аԥсны акультура аминистрреи, иара убас Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭеи Москватәи аԥсуа диаспореи рыцхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа мза 25 инаркны 27-нӡа Аҟәа имҩаԥысуан Аквафон ахраҿа агаразы амҵәышәымпылтә турнир. Аицлабрақәа ирылахәын 2007-8 шықәсқәа рзы ииз аӡӷабцәа рыбжьара. Ари аҩыза ақәра раԥхьаӡа акәны ицәырган амҵәышәымпыл аҿы. Атурнир иалахәын Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи акомандақәа. Амҵәышәымпыл абзиабаҩцәа дасу ргәы ззыбылуаз ркомандақәа мпылк ҭадыршәыцыԥхьаӡа рыбжьы ҭыганы иеигәырӷьон. Афинал аҟынӡа инеиз акомандақәа Спартаки Аԥсны амҵәыжәҩақәеи еицлабуан Аквафон ахраҿа агаразы. Аԥхьатәи минуҭқәа рзы аԥыжәара рыман ҳкоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа ахәмарыҩцәа. Ампыл дара агәаԥхасцәа еиҳа ирыцааиуан. Ахәмарра аҩбатәи ахәҭаҿы ҳкоманда Спартак иҭанаршәыз ампылқәа рыла изҭыхәмаруаз ирзааигәахо иалагеит, аха ус иҟан минуҭқәак. Ахәмарра аҿаханатә иаԥхьагылаз акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа аиааира агара алнаршеит. Сара сыхәмаруеит акомандаҿы Аԥсны амҵәыжәҩақәа. Аиааира ҳазыԥшын даараӡа. Аиааира ҳгеит, ахәмарра ицәгьан, аха ҳаиааит. Сара иахьа сазыԥшын аиааира ҳшаҳго. Сангьы дныҟәон амҵәышәымпыл ахь, саргьы исҭаххеит. Сара исҭахуп абри азанааҭ ала сцар. Аханатә атурнир рхы аладырхәт Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи акомандақәа. Зынӡа иҟан бжь-командак, аицлабра мҩаԥысуан гәыԥ-гәыԥлатәи асистемала. Акомандақәа ҩ-гәыԥкны рҽыршеит, дасу ргәыԥқәа рҟны актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ирыԥсахаз акомандақәа агәыԥ иҭыҵны афинал аҟны еиқәшәеит. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәа ақалақь акоманда Спартак. Ҳара иахьа актәи аҭыԥ ҳазыԥшын, иацы ҳаиааит, аха иахьа ҳаҵахеит, аҩбатәи аҭыԥ ҳгеит. 2007-8 ашықәсқәа рзы ииз аҭыԥҳацәа рыбжьара ахәмарра амҩаԥгара аидеиа иатәуп амҵәышәымпылтә команда Аԥсны амҵәыжәҩақәа азыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа. Идея вообще организации данного турнира появилась у меня в первую очередь из-за детей при поддержке компании «Аквафон». Почему данная возрастная категория? Потому что надо начинать с чего-то, ну, с малого возраста, за то, чтобы заложить фундамент для развития баскетбола Абхазии в будущем. Хочу в первую очередь поблагодарить компанию «Аквафон». Она сделала большой вклад в развитие нашей команды. И в лице себя и команды «Крылья Абхазии» хочу сказать им спасибо. Аспорт Аквафон иаԥсҭазаароуп уҳәар алшоит, уи арҵабыргуеит акыр шықәса ҳтәылаҿы аспорт алызхуа ауаа рыцхраара иахьаҿу. Убас ақәԥаратә залқәа руаки апкьаҭмпыл азы ашкол еиҭашьақәыргылан Аквафон иҟанаҵаз ацхыраарала. Иҳәатәуп Аквафон убасгьы амҵәышәымпылтә команда Аԥсны амҵәыжәҩақәа аспорт маҭәахәқәа рыла ишеиқәнаршәаз. Иуҳәароуп, нас, дареи ҳареи, «Крылья Абхазии», абар ҩышықәса иҵуеит аус еицаҳуеижьҭеи. Дара ахәыҷқәагьы даара алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Ҭоуп ҳәа раҳҳәоит зегьы, нас, иара ҳара аимадара Аквафон абри еиуеиԥшым аспорт иахьынӡауа, аспорт хҭысқәа ацхыраара рынаҭоит, избанзар, нас, иара ҳара ҳҿар ргәабзиара аизырҳара азыҳәан даара ихәарҭоуп. Иара абри аспортгьы, абри аҩыза атурнирқәа аҿар ааднаԥхьалоит. Убри азыҳәан ихәарҭоуп, ҳаргьы иахьынӡауа ҳрыдгылоит абри аспорт хҭысқәа. Хымш имҩаԥысуаз атурнир аҿы аиааира ргеит Аҟәатәи акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит аҭыԥантәи акоманда Спартак, ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкола номер 1 ахԥатәи аҭыԥ анашьан. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит актуалра зцу аиҿцәажәарақәа шәыдгалара. Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аоппозициатә блок аԥхьагыла Аслан Бжьаниа иҿцәажәара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәа 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.